Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни вӗрентӳ министрӗ Владимир Николаевич Иванов. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Николаевич. Сывлӑх сунатӑп. Владимир Николаевич, ҫак вӗрентӳ тытӑмӗнчен те юлашки вӑхӑтра питӗ калаҫтаракан ыйту темелле пуль, учительсен хушшинче ытларах калаҫтаракан ыйту. Ӗҫ укҫи улшӑнни, учительсем чакни пирки калаҫҫӗ. Чӑнласах ҫапла-и тата мӗншӗн? Чӑннипех те хумхантаракан ыйту пурне те шкул ӗҫӗнче, ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсемпе вӗрентекенсене кӑна мар, пире те хумхантаракан ыйту, мӗншӗн тесессӗн шалу ӳснӗ чухне пире ӳстерме ҫӑмӑлрах пулчӗ. Ҫак шалу ӳссе ҫитсен, экономика шайне ҫитерсессӗн тытса пыма йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ҫак пулса иртекен паянхи сӑлтавсем ӗнтӗ, паянхи ӗҫ пулса иртекен шалу тӳлес ӗҫре пулса иртекен самантсем, паллах, пурне те савӑнтарма пултараймаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн январь уйӑхӗпе танлаштарсассӑн кӑҫалхи ҫул ҫитӗнӗвӗ ӗнтӗ пӗртек шалӑвӗ ӳсӗмӗ чакрӗ тесе калас пулать, пӗртак чакрӗ те пӗчӗкленчӗ. Мӗншӗн пулчӗ-ха ку? Мӗншӗн тесессӗн 12-мӗш, 11-мӗш ҫултан пуҫланӑ ӗнтӗ пӗр ку шалӑва ӳстерме. Аса илтерес килет ӗнтӗ, ку ун пирки те каласа хӑварас килет. Чи малтанах уйрӑмах калас килет воспитательсем ҫинчен, ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсен шалӑвӗ 7700, ну, шутса калӑпӑр, 8000 пулнӑ пулсассӑн 11-мӗш ҫулта. 12-мӗш ҫулта эпир ӑна 10,000 ытларах ҫитерме тӑрӑшрӑмӑр, хӑпартрӑмӑр ӗнтӗ, учительсене хӑварас мар тесе. 50% патнелле пулса тухать вӑл. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Учительсене хӑпартнӑ ҫемӗн воспитательсене те хӑпартма тӑрӑшрӑмӑр. Республика ку енпе Раҫҫей шайӗнче чи малтисен ретӗнче ӗнтӗ ҫак пуҫарӑва пуҫларӗ. Малалла ҫак шалу паллах, пысӑк темпсемпе те пӗрне пысӑк утӑмсемпе ӳссе пычӗ. Сӑмахран калас пулсассӑн, 12-мӗш ҫулта 10,300 пулнӑ пулсассӑн, 13-мӗш ҫулта вӑл 18 000 ҫитрӗ. Ҫак шалу хӑпарни темпӗсем пысӑкрах пулнипе эпир 13-мӗш ҫул вӗҫӗнче, октябрь, декабрь уйӑхсенче пысӑкрах тӳлеме тӑрӑшрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн хӑваласа ҫитсе экономикӑран юлас мар тесе ҫак шкулта, ача садӗнче ӗҫлекен педагогсене, воспитательсене тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтерес тесе, вӗсене тӳлес тесе. Калӑпӑр ӗнтӗ, ҫак уйрӑм ҫитӗнӗве январьте тӳрех чакарма хӑяймарӑмӑр. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн паянхи кун пӗчӗклетсе пырса пӗтӗмӗшле илсессӗн 13-мӗш ҫулпа танлаштарсассӑн 14-мӗш ҫулта шалӑвӗ тепӗр пин ӳснӗ-ха ӗнтӗ. Анчах та ҫак ҫӳле хӑпарса кайнӑ шалӑва 20 пине ҫитернӗ шалӑва чакарни, паллах, сисӗмле туйӑмлӑ пулчӗ пирӗн шкулта ӗҫлекенсемшӗн, уйрӑмах ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсемшӗн. Ҫавӑнпа та паян калаҫу питӗ нумай. Пурте калаҫаҫҫӗ, вот шалу ҫук, чакрӗ, питӗ пысӑк 4000 таранах тесе. Чӑнах та ку чакни сисӗнет-ха ӗнтӗ. Анчах та пӗтӗмӗшле пӑхсассӑн ӳсни те пур. Ҫулталӑк тӑршшӗпе шутласассӑн. Калах, паллах, пӗтӗмпе виҫме, больницӑри пек температурӑна виҫме ҫӑмӑлах мар, кирлех те мар пуль, анчах та урӑх ун пек виҫмелли инструменчӗ урӑх ҫук. Ҫавӑнпа та пӗр ҫак шалӑва, вӑтам шалуне ӗнтӗ калапӑр, республикӑри вӑтам шалӑва ача садӗнче ӗҫлекенсен воспитательсене, шкулта ӗҫлекен педагогсен, вӗрентекенсен шалӑвне республика экономикри вӑтам шалупе танлаштарса пыма тӑрӑшатпӑр. Урӑхла каласассӑн, 2014-мӗш ҫулти зарплатӑна, ӗҫ укҫине 2013-мӗш ҫулти экономикӑна шута илсе йӗркеленӗ. Анчах 2014-мӗш ҫулта экономика ун пекех ӳсмен пулса тухать. Ку та тӗрӗс те, тӗрӗс мар ҫав хушӑрах. 13-мӗш ҫулта ытларах утӑмсемпе ӳссе пынӑ ҫак шалу. 14-мӗш ҫулта ҫак утӑмсем пӗчӗкленчӗҫ. Эпир хӑваласа ҫитрӗмӗр ҫак шалу экономика шалӑвне. Малалла аталанасси пӗрле пулса пырать. Пӗрешкел экономикӑра мӗнле ӳсет, ҫавӑн пекех ӳссе пымалла вӑтам шалӑвӗ шкулта ӗҫлекенсен. Шкулта, ача садӗнче ӗҫлекенсен. Ку пӗрремӗшӗ ӗнтӗ. Иккӗмӗшӗ, эпир январь, февраль, март 14-мӗш ҫулта пуҫламӑшӗнче ытларах тӳлерӗмӗр ӗнтӗ. Каларӑмӑр те, 20 пин таранах ҫитрӗ, 20 пин таран шая ҫитрӗ ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсен. Паянхи кун вӑл шалӑвӗ чакрӗ. Вӑтамӑшле 18 000. Вӑтамӑшле улшӑнусем пӗр пин ӳснӗ 13-мӗш ҫул паллаштарсан. Анчах та ҫак ҫӳле хӑпарса кайнипе каялла чакни, паллах, сисӗнчӗ. Ҫавӑнпа та калаҫу нумай, ҫавӑнпа та килӗшменни, харкашу та пулать тепӗр чухне. Ҫавӑнпа та ӑнлантарма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ халӑха, уйрӑмах шкулта ача садӗнче ӗҫлекенсене. Ҫак пӗтӗмӗшле хамӑра лартнӑ обязательство тӗллевсене эпир пурнӑҫласа пырӑпӑр. Ҫав шутрах ҫак ӳссе выляса пыни пире хумхантарать. Ҫавӑнпа та халь паян тӗллев лартатпӑр. Ҫак шалу майӗпен пӗрлешкел экономикӑра ӳснӗ май, шалу ӳснӗ май, ҫак шалу шкулта ӗҫлекенсен те, ача садӗнче ӗҫлекенсен те ӳссе пымалла. Ҫукҫи учительсем калаҫҫӗ, калӑпӑр, ялти учительсен, хуларисен пӗр пек мар. Тӗрӗссипе ҫавсем пурте пӗр ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫавна ӑна мӗнле йӗркелесе пыраҫҫӗ, мӗнле шутлаҫҫӗ? Ну, ман шутпа кун пек танлаштарни вырӑнлӑ мар тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ условисенче ӗҫлеҫҫӗ пирӗн вӗрентекенсем, ҫав шутра ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсем. Тӗрлӗ йышши ача сачӗсем пур. Хӑш ача сачӗсем шкул ҫумӗнче 5 сехетлӗх пыраҫҫӗ, ытларах 10 сехетлӗх, 12 сехетпе ӗҫлекенсем те пур. Паллах, шалу пӗр пек пултӑр. Тепринче илсессӗн пӗр ача садӗнче группӑра 12 ача, тепринче 25. Тепӗр ача садӗнче сывлӑхпа аманнӑ уйрӑм условисем кирлӗ ачасем ҫӳреҫҫӗ. Ҫав шутрах вӗсене уйрӑм педагогсем кирлӗ, вӗсене те шалу тӳлемелле. Ҫавӑнпа та танлаштарма ман шутпа ун пек юрамасть. Ман шутпа танлаштармалла хулара пӗр пек условинче ӗҫлекен ача садӗнче воспитательсен ӗҫне. Паллах, танлаштарма пулать Шупашкарта ӗҫлекен канашсене, хула, пысӑк хуласенче. Ача сачӗсене, ялти ача сачӗсене ялтисемпех танлаштармалла. Ҫавӑнпа та ман шутпа танлаштарма, танлаштарма вырӑнлӑ мар. Тепӗринчен илсессӗн, вӑтам шалӑвӗ пирӗн паян пӗрешкел, ну, пысӑк уйрӑлса тӑмасть тесе калас килет. Пин, 2000 вӑтамран улшӑнса тӑрать. А унччен пулнӑ вӗт 13-мӗш ҫулта хӑш-пӗр районсенче пысӑк, тепри районсенче пӗчӗккӗччӗ, 4000, 5000 таран уйрӑлса тӑни пара, паллах, пире хумхантаратчӗ. Ҫавӑнпа та 14-мӗш ҫултан, пӗрремӗш январьтен, кӑҫалхи ҫултан пуҫласа шалу ӗҫне уйрӑмах ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсен шалӑвӗ республика бюджетӗнчен уйӑрса панипе усӑ курса эпир ҫак вӑтам шалӑва пӗтӗм районсенче, Чӑваш Республикин районӗсенче пӗрешкелленме тӑрӑшрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ коэффициент, тӗрлӗ методикӑсемпе усӑ курса ӑна тума майсем пур. Эсир калани тӗрӗсех ӗнтӗ, пӗрешкелтерех пулмалла ман шутпа та. Хытӑ уйрӑлса тӑмалла мар. Владимир Николаевич, ҫав ҫавах халь калӑпӑр, районсене тухса ҫӳретпӗр, шкулсене, ача сачӗсене, хуларисене ҫитсе куратпӑр. Чӑнах та ҫак условисем лайӑхланни, ӗҫ укҫи ӳсни туйӑнать. Мӗншӗн тесен ача садне, шкула пирӗн ҫамрӑксем килеҫҫӗ, ҫамрӑк учительсем килеҫҫӗ. Паян калӑпӑр, воспитательсем тӗлӗшпе, учительсем тӗлӗшпе пирӗн йывӑрлӑхсем ҫук-и, пур ҫӗрте те ҫителӗклӗ-и вӗсем? Калӑпӑр, 4-5 ҫул каялла вӗт ялта пурччӗ хӑш-пӗр ялсенче учительсем ҫитменни. Ну, тӳрех калама йывӑр пӗтӗмпе ҫак ыйтӑва татса панӑ тесе, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш тема ӗнтӗ вӑл ача садӗнче ӗҫлекен воспитательсем. Кунта шалуп хытӑ пысӑк утӑмсемпе ӳсни пире паян ҫак воспитательсен темине, воспитательсен проблемине татса пама тӳр килчӗ. Халь тӗллев лартатпӑр ӗнтӗ, воспитательсен вӗренӳ шайӗ те пысӑккӑ пулмалла тесе, вӗсен аслӑ пӗлӳ илнӗ специалистсем кирлӗ тесе тӗллев лартнӑ ӗнтӗ пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ шкул ӗҫӗ. Кунта тӗрлӗрен ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Тепӗр ҫӗрте физкультура учитель ҫитмест, тепӗр ҫӗрте акӑлчан чӗлхи вӗрентекен учитель ҫитмест. Ку хӑйне май спецификӑллӑ ыйтусем. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле илсессӗн паянхи кун шкула туртӑнакан ҫамрӑксем вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме тӑрӑшакансем нумайланчӗҫ. Ҫав шутрах ӗнтӗ ҫамрӑк каччӑсем килни савӑнтарать. Халь хӑш-пӗр ҫӗре шкула ҫитен те пӑхан та ҫамрӑксем те пур, ҫамрӑксем кӑна мар, арҫынсем киле пуҫларӗҫ. Ку вот пӗрремӗш тӗллевӗ. Татса панӑ тесе калас килмест. Ҫамрӑксен йышӗ сахалтарах-ха. Пирӗн ҫамрӑксен йышне ӳстермелле шкулсенче уйрӑмах. Уна валли меслетсем, вырӑнсем туса парса ҫак ҫамрӑксене ӗҫе пӳлӗнтерес килет. Паллах, ку ӗҫ укҫипе кӑна ҫыхӑнман. Калӑпӑр, ҫӗнӗ шкулсенче, услови пур шкулсенче, калӑпӑр, унта пӗтӗм оборудовани пур шкулсенче ҫамрӑксен ӗҫлес килет. Ҫав социаллӑ программӑсем ӗҫлени те витӗм кӳрет кӑна. Социаллӑ программӑсем ӗҫлени те кирлех ӗнтӗ. Ну, мансӑр пуҫне социаллӑ программӑсӑр пуҫне тата мӗн калас килет. Вӗренсе пӗтерекен ҫамрӑк специалиста ӗҫе хӑнӑхтарса ӗҫе явӑҫтарни кирлӗ. Явӑҫма йывӑр. Хӑш-пӗр ҫамрӑксем вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн хӑраҫҫӗ ача патне шкула класа кӗме. Ҫав проблемӑна татса парас тесе республикӑра эпир тепӗр проект янӑ те хута стажерский площадкӑсем те пӗр шкулсенче вӗреннӗ вӑхӑтра аслӑ курсра вӗренекенсем шкула пырса ачасемпе ӗҫлесе хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Вӗсене шкула кӗме ҫӑмӑлрах пулать. Вӗсем шкулта хӑнӑхма хӑвӑртрах пултарӗҫ тесе шанатпӑр. Ку программӑна, ку проекта ӗҫе ярсассӑн, эпир шутлатпӑр социаллӑ программӑсемпе ҫыпӑҫтарсассӑн, вӗренме кӑна мар лайӑх условисем, ӗҫлеме кӑна мар лайӑх условисем, пурӑнма та лайӑх условисем туса парсассӑн, ман шутпа ҫамрӑксем, уйрӑмах арҫынсем шкула талпӑнаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫак эппин хӑҫан ӗҫлесе кайӗ вӑл программа? Ну, пуҫланӑ вӑл программа ӗҫлет. Ӑна пытарса каламастпӑр ӗнтӗ. Халь ҫамрӑк, пӗр ҫул ӗҫленӗ ҫамрӑк учительсем валли хваттер илме тӗрлӗ ӗҫлӗ пособисем пӗрремӗш взносне тӳлеме укҫа-тенкӗ уйӑрса паратпӑр ӗнтӗ ку пӗрремӗш. Унсӑр пуҫне министерство, ял хуҫалӑх министерстви урлӑ хӑйне тӗп яла аталантарас программа пур, унта та учительсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шалу пысӑкрах тӳлетпӗр ӗнтӗ ҫамрӑк специалистсене хушса тӳлетпӗр. Кунта тӗрлӗ ӗҫри меслетсем. Но ытларах кирлӗ ӗнтӗ мӗн? Ҫак шалу условисем туса панӑсӑр пуҫне эмоци те пӗр ӗнтӗ, мотиваци те пӗр ӗнтӗ вӑл туртӑнни. Вӗсене ҫак ӗҫе пуҫласа яма пулӑшни кирлӗ. А ҫак стажировка пирки каларӑр эсир, вӑл ӗҫлеме пуҫланӑ-и? Вӑл ӗҫлеме пуҫланӑ. Педагогика университет студенчӗсем паян хулари шкулсене, хулари кӑна мар райцентрти шкулсене ман шутпа кӑмӑллӑнах ҫӳреҫҫӗ пек туйӑнать. Кайса курма калаҫ, сире чӗнме пултаратӑп кайса курнӑ чухне. Питӗ лайӑх кайса курӑпӑр пӗрле. Пӗрле кайӑпӑр. Владимир Николаевич, паллах, ҫак ӗҫ укҫи пирки эпир калаҫӑва пуҫларӑмӑр. Калӑпӑр, экономика ӳссе пынӑ май ӗҫ укҫи те улшӑнса пырать. Вӑл мӗнле калас, ҫак шая эпир ҫитрӗмӗр, чарӑнса ларать темелли ҫуккӑ. Тӗп тӗллев ӗнтӗ экономикӑна малалла аталантарса вӑтам шалӑва, экономики вӑтам шалӑва малалла ӳстересси, ӗҫ вырӑнсем туса парасси, ҫамрӑксене ӗҫе хӑнӑхтарасси, вӗсене ӗҫлеме, ӗҫлесе илме майсем туса парасси, професси алла илме пулӑшасси. Вӑл экономика аталантарма пулӑшать. Экономика аталанӑвӗ хыҫҫӑн шалу ӳссе пырать. Шалу ӳснӗ хыҫҫӑн, паллах, шкулта ӗҫлекенсен шалӑвӗ те ӳсет. Вӑл шалу малалла ӳсесси пӗтӗмпех килет хамӑр мӗнле ӗҫленинчен, хамӑр экономикӑна мӗнле аталантарнинчен. Пуринчен те, ҫав шутра шкулта ӗҫлекенсен те. Вара калама пултаратпӑр ӗнтӗ, шалу ӳсесси хамӑртан та нумай килет. Пирӗн шкулта лайӑх ӗҫлесе, ҫак ачасене лайӑхрах вӗрентсе кӑларса пирӗн шалӑва малалла ӳстерме майсем пур тесе. Вӗсем лайӑх специалистсем Лайӑх специалистсем пулсан. Ҫапла. Владимир Николаевич калаҫушӑн тавах, ҫак ыйтӑва уҫӑмлатнӑшӑн. Сире тав. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.